Bonzour tou bann madam, mo pe fer sa ti video la normalman pou koz inpe lor nou. Mo kone nou bann madam, nou fer telman kiksoz, nou leve gramatin, nou prepar zanfan, ou prepar ou misie, ou prepar ou mem pou al travay, kan ou sorti travay, ou retourn lakaz, ou bizin kwi manze, ou bizin fer louvraz, ou bizin chek lor ou zanfan. Be, bann madam, ena telman kiksoz ki zot fer ki parfwa nou bliye pran nou kont. Nou bliye pran nou kont fizikman, emosionelman, e ariv enn tan ki nou koumans ankoler ek bann dimoun otour nou. Be, sa video la, mo pe fer sa zordi, premie video, e mo demande ki zot subscribe anba, e ki kan zot subscribe, zot pou gagn inpe bann lezot video ki mo pou koze lor diferan size, sirtou lor kote bann madam. Be, zordi, mo anvi koz inpe lor bann stres ki nou ena, bann stres ki bann madam ena, e ki bann tipti zafer ki nou kapav fer toulezour pou ki nou kapav santi nou mie dan nou lapo. Pa bliye ki kan bann madam, kan zot emosionelman e fizikman zot fit, zot kapav zer zot lakaz mie e osi lafami osi zot ere. Premie zafer dan gramatin, si zot kapav lev enn tipe pli boner, zis 15 minit, mo kone kan bann zanfan, misie, tousala fini leve, nou pa gagn letan pou noumem. Alor, mo demande, zot lev enn 15 minit an avans, enn tipe pli boner ki zot kapav, e zot fer enn 15 minit de meditasion pou zot mem. Asiz zot trankil, ferm zot lizie, met enn ti lamizik bien sof, e ferm zot lizie, pans bann zafer pozitif ki zot ti anvi arive dan zot lavi. Ena boukou zafer ki nou anvi arive, boukou bann rev ki pankor arive dan nou lavi. Me seki mo demann zot, ferm zot lizie, fer enn ti meditasion e vizielman dan zot latet, panse ki tou bann zafer ki pankor arive, koumsidire linn fini arive, e sa pou fer zot gagn enn pozitivite dan zot mem. Bwar boukou delo. Li bien bon pou idrat nou lekor. Anmemtan, li extra, extra inportan pou ki nou servo li fonksionn pli bien. Lexersis, mo osi mo pe travay boukou lor la, lor kote lexersis. Mo fer enn manier, omwin de fwa par semenn, mo al dan enn bon plas, Moris ou gagn Cavallo, ki mo kontan ale, ou ena enn lak, enn larivier laba, kot ou kapav fer lexersis, swa asize fer ou meditasion laba. Be, se enn bon plas kot tou, si ou pa kapav galoupe osi, ou kapav marse enn 30 minit, pran inpe ler fre, e sa pou vreman, vreman fer kelke soz de bien dan ou mem. Parski kan ou strese e ou al kot ena bann plas kot ena verdir, boukou pie, oubien kot ena enn larivier, be, vreman, sa remont ou moralman e fizikman. Be, mo lot pwin se shopping. Mwa, kan mo strese, mo kontan fer shopping. Par exanp, mo kontan aste soulie, mo kontan aste enn ti sak, mo kontan aste rouz a lev. E kelkefwa, petet nou panse sa, nou travay boukou e sa kas la, nou dir toultan, "Non, korek, mo pou gard sa pou mo zanfan, mo pou gard sa pou mo misie." Wi, nou fer li boukou, me ariv enn ti moman ki nou bizin enn tipe egois pou noumem, e pa pe dir boukou egois, enn tipe egois, e nou kapav, kan nou pe aste sa soulie la, kontan ou pe aste sa soulie la, pa aste enn zafer, ap dir, "Ayo, mo ti kapav pran sa, gard sa pou mo lakaz, mo ti kapav aste inpe disik par isi, par laba." Non. Telman nou travay, nou pran swin nou bann zanfan, nou ena telman kiksoz ki nou fer, be, kan ou pe aste enn zafer pou ou, fer li avek tou leker, pran li avek tou leker, kontan ki ou ena enn ti kas, ou resi aste enn zafer pou ou, al fer shopping, al aste bann linzri kot ou santi ou konfortab e ou santi ou feminin. Enn madam, li bizin vreman gard so feminite, mem nou fer boukou kiksoz, me nou feminite, nou bizin gard li. Si ou ena enn benwar alamezon, ou ranpli li, ou met enn zel dous ki relaxan, hein. Be, normalman, mo met lavand, pa lamant, lavand, Me li vreman ed ou, ou met enpe petal de roz dan delo la, ou met enn ti lamizik akote e enn ti labouzi relaxan. Ou kapav res 1 er tan ou 30 minit net, ou relaxe ou, tranp ou dan sa delo la. Just relax, pa pans nanye, zis ferm ou lizie, konsantre lor sa ti lamizik la, les ou ale. E krwar mwa, kan ou fer sa, ou santi ou extrememan bien. Mo'nn fer li, mem bann dimoun ki pena, ou pena benwar kot ou, me dan ladous, pran enn bon dous, met ou anba sa dous la, les delo koule, koule, koule sir ou, delo tied. E vreman, vreman, sa remont ou. Enn lot kiksoz mo kontan fer, se get fim komik. Be, fim ki mo kontan gete, Friends, Golden Girls, oubien bann fim indien ki vreman, vreman komik, ki nou ena Golmaal, ou diferan fim. Be, ninport ki fim, pourvi li komik, ou kapav riye. Ekrir 101 kiksoz ki zot ti anvi realize dan zot lavi. E toulezour, avan zot dormi, swa zot leve gramatin, swa kan zot pe medite, kouma mo'nn dir zot, zot pran sa diary ki zot ekrir sa 101 kiksoz la, relir seki zot dezir dan zot leker e panse koumsi dire li'nn deza arive. Sa pou met enn pozitivite dan zot leker e osi li pou donn zot lespwar e li pou fer ou mars delavan pou ki ou kapav konkerir seki ou anvi arive dan zot lavi. Si ou kontan danse, danse toulezour, omwin 15, 20 minit, danse. Be, zot sorti ant bann madam mem e zot al bwar enn kafe ansam, zot kapav relax, enjoy, kontan lemoman prezan kot zot ete. Be, li vreman, vreman inportan pou bann madam ki zot kapav sorti ek bann lezot madam e zot kapav koz enpe bann kiksoz, bann proze ki zot anvi fer, e zot kapav, ena dimoun zot kontan priye ansam, ena dimoun zot kapav share zot bann idea, partaz zot bann lide, parski lafeminite li vreman inportan pou nou, e kan nou gard sa kontak feminin la avek bann lezot madam, bann lezot tifi, nou retrouv nou osi, ankor enn fwa. Parski remarke ki kan nou dan travay, kelkefwa, nou bizin fer enpe bann travay bann misie ki mintnan bann madam pe fer, e nou ena tandans perdi nou feminite, nou bliye ki nou enn madam. Alor, enn lot zafer, bann dimoun ki pena personn, bann tifi, bann madam ki single, par exanp, be, zot kone, aste zot mem enn bouke de fler pou zot mem, met lor zot latab, gat zot mem, aste enn ti sokola pou voumem, aste enn zoli rob pou voumem, met zot talon, sorti. Be, kelkefwa nou bliye apresie seki nou ena. Sak fwa nou dir, "Ayo, mo zanfan koumsa, li pa pe ekout mwa. Ayo, mo misie koumsa. Ayo, mo belmer koumsa. Ayo, mo mama koumsa. Ayo, mo par isi, mo par laba." Toulezour, asize, pran enn plim oubien panse, bann seki pou ekrir, ekrir 10 kiksoz dan zot lavi ki zot ena e ki zot apresie mintnan. Par exanp, wi, mo zanfan kapav enn tipe move, wi, me selman mo ena mo bann zanfan. Parski ena boukou dimoun ki pena zanfan. Ok, savedir, ekrir 10 kiksoz ki zot kontan. Par exanp, mo extra kontan mo ena mo bann zanfan, se enn benediksion. Se enn benediksion ki ou ena enn misie. Se enn benediksion ki ou ena enn travay. Se enn benediksion ki ou ena enn lakaz. Se enn benediksion ki ou kapav al dan ninport ki restoran ou manze. Alor, tousala, se enn benediksion. Santi ou vreman diferan kan ou apresie bann kiksoz ki ou ena e ou pans dan ou latet ki bann kiksoz ou ti anvi arive, bann pozitivite. Bon, pou se video, be, se kelke soz ki mo met o pwin, me mo ena ankor bann lezot video ki pe vini pou bann madam sirtou. Be, seki mo ti pou dir zot, subscribe anba. pou ki koumadir zot gagn osi mo bann lezot video, prosin video ki mo pou koz dan bann diferan topik, sirtou pou bann madam. Be osi kan mo pou lor Facebook, share paz la, sirtou lor bann madam, avek bann madam morisien. Be, se enn fim, se enn video an kreol ki mo tire, parski mo anvi ki nou bann madam, nou kone ki nou enn let vreman, vreman inportan e ki nou fer telman kiksoz, me osi nou bizin gard nou bien. Be, mo prosin video, se sur la positivité de la vie. Be, mo remersi zot ki zot pran zot letan, zot get sa video la. Mo kone zot apresie sa video la. E mo pou zwenn zot dan mo prosin video ankor. Mersi.